Yang kedua, wasiat Nabi wa'at bi isaiata al hasanata tamhuwa. Jadi lamun cek bahasa urang mah gancang migawe amal soleh sanggeus urang ngalakukeun kejelekan atau kemaksiatan, maka ikuti dengan kebaikan, tutup dengan kebaikan. Intinya naon? Tobat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tamhuha tah kebaikan eta teh bisa menutupi kejelekan-kejelekan. Dengan catatan ya, dosa atau kemaksiatan itu bukan dosa besar, ya, dosa kecil. Nah, itu bisa hancur dengan kita mengikuti dengan kebaikan. Contohnya ya, misalkan kebaikan, salah satu kebaikan itu adalah kita melaksanakan sholat. Nah, dengan sholat kontinu, dengan sholat kita rutin, apalagi dilaksanakan secara berjamaah, ketika kita melakukan kesalahan atau dosa di antara jeda waktu sholat itu, nah dari sholat ke sholat itu bisa menutupi kejelekan kita. Dari Jumat ke Jumat, dalam satu minggu kita melakukan kejelekan atau dosa misalnya, nah itu kita melaksanakan kebaikan dengan melaksanakan sholat Jumat, kejelekan-kejelekan itu bisa terhapus. Wasiat yang Nabi sampaikan untuk hambanya, untuk umatnya, mungkin termasuk kita semua yang hadir di sini, mudah-mudahan diaku sebagai umatnya Nabi Muhammad SAW. Berwasiat adalah suatu hal yang sangat penting, terutama mungkin walaupun umur itu tidak ada yang tahu ya, jadi tidak ada atau tidak dijadikan patokan orang karena tua bisa meninggal duluan, bisa saja yang tua duluan, yang muda belakangan, atau yang muda belakangan, yang tua duluan. Nah, itu kan bisa terjadi seperti itu. Oh, tetap yang tua ya. Jadi tidak. Nah, jadi bukan patokan karena tua bisa meninggal duluan, bisa saja yang muda lebih dulu gitu kan. Nah, karena umur itu tidak ada yang tahu, hanya Allah Subhanahu wa taala yang tahu. Nah, oleh sebab itu sebenarnya bagi seseorang yang ketika akan tidur itu disunahkan untuk menulis wasiat di bawah bantal misalkan. Ya. Jadi wasiatnya, awas hati-hati, bukan hanya tentang tanah dan warisan saja. Biasanya kita yang ada di otak kita itu biasanya itu buru-buru kalau teh Pak ayo gura wasiat tanah anu di ditu geura hibahkeun dan lain sebagainya. Nah, jadi para nabi itu berwasiat kepada turunan-turunannya itu, yang pertama itu adalah agar mereka itu bertauhid. Ya. Jadi jangan sampai akidahnya itu berpaling, ya. Sesudah hidayah Allah berikan, jangan sampai hidayah itu hilang, ya. Makanya dalam satu doa kita, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Jadi hidayah yang sudah ada terhadap kita itu mudah-mudahan oleh Allah jangan sampai dicabut, dipalingkan. Maka bahasa Sunda awenya. Nah, aya gitu. Hidayah anu tadinya sudah ada bisa jadi hilang, ada. Lantaran apa? Disebabkan karena orang itu mudawamahnya bukan mudawamah kebaikan, tetapi kemaksiatan. Ketika orang melaksanakan mudawamah kemaksiatan, dia tadinya melaksanakan ibadah tapi maksiat terus. Nah, itu bukan tidak mungkin hidayah itu dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedikit demi sedikit dia meninggalkan ibadahnya. Mungkin tidak secara langsung. Awalnya mungkin dia berjamaah sekali, ya.
subuh mulai ditinggalkan. Sesudah subuh ditinggalkan, zuhur ditinggalkan. 3 bulan, 4 bulan kemudian asar ditinggalkan. Tinggal nyisa, maghrib jeung isya. Setahun kemudian ditinggalkan lagi isya. Itu berarti masih sholat, cuman masih di rumah. Cuman udah berkurang tuh nilai hidayahnya itu. Nah, lama-kelamaan dia itu akhirnya sampai meninggalkan berjamaah. Tinggallah dia sholat di rumah. Sedangkan kata Nabi, sholat berjamaah itu lebih utama dibanding sholat sendiri. Pahalanya itu atau tingkatannya itu kalau berjamaah itu 27 derajat, sedangkan kalau sholat sendiri itu hanya 1 derajat. Itu jauh kemana-mana. Ya kalau misalnya 10 sama 27 itu rada mending, ini 1 dibanding 27. Itu logika kita itu udah enggak lah, mendingan jangan sampai gitu ya. Nah gitu. Nah akhirnya sampai sendiri pun, karena sholat sendiri itu biasanya mungkin saya sendiri kadang-kadang ngalamin. Kenapa? Saking enggak maunya sholat sendiri itu lalai, makanya sebisa mungkin dikejar berjamaahnya. Karena memang jamaah itu sangat luar biasa keutamaan dan keuntungannya, karena imam misalnya tidak khusyuk, ada makmum yang khusyuk bisa tertolong. Ya. Jadi gitu terus, imam dan imamnya tidak khusyuk, makmumnya tidak satu, tapi jajarannya beres, itu pun bisa tertolong juga. Tapi kalau sendiri, kalau bacanya sudah nggak beres, udah angus. Tuh. Makanya nanti insya Allah ada itu pembahasan. Jadi ada 10 perkara yang sholatnya tertolak, yaitu diantaranya sholat sendiri dia lalai dalam bacaannya, itu udah tertolak sholatnya. Nauzubillah semua, nauzubillah. Nah, seseorang yang konsisten melaksanakan kemaksiatan terhadap Allah Subhanahu wa taala, nah itu menyebabkan hidayahnya dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah semua, nauzubillah. Maka ulah aneh ketika ada rekanan kita atau tetangga kita, saudara kita bahkan mungkin yang tadinya dia sholat tapi sekarang nggak ada. Nah itu kalau ya indikasi dia itu dicabut hidayahnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah summa nauzubillah. Maka kalau Allah sudah mencabut, sedangkan hidayah itu hak prerogatif Allah. Ya. Dalam satu keterangan dikatakan dalam firman Allah Subhanahu wa taala, nabi saja, sekelas nabi saja tidak bisa memberi hidayah, apalagi sekelas orang, sekelas kita. Nah, yang kedua, orang yang gemar melaksanakan kemaksiatan itu, ya, itu tadi, maka di sini dijelaskan hadis Nabi Muhammad SAW wasiat. Makanya kita penting untuk wasiat terhadap anak kita itu, yaitu tadi untuk senantiasa mereka bertauhid atau akidahnya tetap kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang diwasiatkan oleh Nabi? Yang pertama, ittaqillah, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti sudah jelas di dalam setiap khutbah, laksanakan perintah, jauhi larangan. Ya, cuman yang jadi permasalahan di sini dilanjutkan, haitsuma kunta, dimanapun Anda berada. Rek keur lolobaan kieu, rek keur sorangan. Kadang-kadang orang bener teh keur kieu, keur kumpul, keur di pangajian. Lumpat weh misalkeun keur sosoranganan, bisa wae urang ngalakukeun kejelekan atau kemaksiatan, baik membicarakan aib kejelekan orang lain atau melihat sesuatu yang diharamkan. Kelobaan mah orang era, tersorangan mah antang, nah misalkan. Nah itu kan berarti kita takutnya bukan sama Allah, tapi karena isinku sesama. Nah makanya haitsuma kunta, dimanapun Anda berada, rek aya batur, rek oh batur, da urang mah sieun teh kusaha? Ku Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Jadi minteran batur, ya, lamun cenah kanyahuan mah ku batur urang berani jujur, tapi lamun cenah
Oh batur orang berani atau di depan orang lain kita ngumpetin sesuatu. Nah itu maka bertakwanya takutnya terhadap Allah Subhanahu wa taala haitsu makunta dimanapun Anda berada gitu. Memang beratnya luar biasa, bahkan Imam Syafi'i mengatakan ada 3 hal yang sangat berat. Apa? A'azzul asya'a salasah al-judu fil kilah. Nomor kahijina nyata urang dermawan di saat keur teu boga. Eta teh beratna luar biasa. Urang keur boga oge kadang-kadang masih kene hese nya ditimbang-timbang werek sedekah oge. Bisikeun urang teh esuk-esuk tas sarapan ieu mah. Imah keur urang ngadongeng kitu nya. Esuk-esuk teh tas sarapan. Enggeus sarapan mangan boga duit teh tinggal 5.000. Sedangkan harga beas teh ayeuna nu 10.500 teh campur koneng geuning aya koneng-konengan ayeuna mah. Tadi disurvei teh ka Jonggol, masyaallah eta beas 10.500 koneng kos beas bulog mah alus kaena bulog baheula mah. Mun bulog mah teu kos kitu, ieu mah aya koneng-konengan loba. Eta teh 10.500. Urang teh lamun rek meuli beas nu model eta tah misalkeun boga duit teh aya 5.000 berarti kurangna sabaraha 5.500 deui. Urang mikiran ieu 5.500 neangan ka mana kitu nya Ustaz. Bari ngahulang we barang teh aya nu datang assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana Pak? Aduh, ampura ieu abdi encan dahar di kamari cenah cek eta nu jajaluk teh. Belum makan dari kemarin. Sedangkan ieu aya duit 5.000 kurang kene seker meuli beas dahar beurang oge, tapi urang mah pan geus sarapan. Tadi encan soteh meureunnan beurang da. Masih kene. Urang hirup kene teh teu kahareupeungan eta mah ti kamari can dahar teh. Tah kira-kira ieu mah logikana rek diberekeun apakah ieu ge kurang kene rek pake meuli beas ge. Nya. Kari-kari anu menta atuh leuwih gede deui ke kurang neangan kumaha ieu diseukeun. Tah pilihan yang sangat berat. Tah keur kitu keur eueuh urang bisa teh kira-kira sedekah. Makana Allah ke mere ka urang kemuliaan dalam bentuk harta teh kan dengan kita nanti dipercaya urang loba harta teh supaya amanat harta eta teh bisa dermawan. Tah ketika urang keur teu boga oge daek mere sok komo lamun cenah keur loba. Tah logikana kitu. Nya logika urang ya. Keur eueuh oge bisa mere komo lamun keur loba gitu. Tapi lamun cenah urang teu bisa mainkeun gitu nya hese merepet jahe wah ieu mah geus tong dibereting nu model kieu mah bakal koret jeung gitu. Nah, makana berat cek Imam Syafi'i ge berat eta. Nya al-jud min fillah. Jadi dermawan ketika dicontohkan ku Nabi Muhammad SAW ketika ada orang yang meminta-minta terhadap Nabi nggak ada yang dipakai dikasihin tuh Nabi Muhammad bisa mah orang gitu. Nah jauh dak berat ya cek tadi ge. Nah nomor kaduana wal waro fi khawah ta ieu maksudna ittaqillah haitsu makunta teh. Jadi urang afik atawa non bahasana teh melakukan sesuatu yang mencari perkara yang halal itu fil khalwah nya rek keur loba batur rek keur sorangan urang tetap bisa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala nya apikna urang teh nya rek keur loba batur rek keur sorangan tetap urang bisa ngajaga kewaroan eta keapikan eta nguatkeun supaya urang teh senantiasa mencari sesuatu yang halal. Nah, eta beratna sangat luar biasa. Ketika urang ditantang dengan ada harta tapi tidak terlihat oleh orang lain, urang teh mulung duit misalnya kita sedengkeun eta teh hak batur mulung teh. Kuduna mah kurang disalabarkeun heula. Dina ilmu fikih mah sampai 1 tahun diendapkeun eta teh duit teh. Ditaruh di masjid disalabarkeun unggal waktu teh dina toa teh. Isa nu kalengian duit 100. Nah, kadang-kadang urang mah duit 100 ieu
nu nempuan ieu geus we kantongan jajankeun weh beulikeun udud da kitu lagi tadi dahar ieu udud macana deui burakeun deui asupna kita bisa teh kira-kira urang ketika dihadapkeun mehna manggih duit tetapi eta duit teh kurang hajeun teuing ai gede mah urang kadang-kadang malah sieun buah-buah cenah ieu mah rek disebakeun ieu tapi nu saeutik eta tah kadang-kadang saeutik ieu jigana moal pohon ieu enon moal ingetan ieu jelema ge akhirnya dibalikan udun tah diuji dengan sesuatu hal yang kecil seperti itu lamun cenah urang bisa nya tah eta berarti urang geus takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, nomor katiluna sor Imam Syafi'i wa kalimatul haq inda amana yarji wa yakhaf. Jadi urang berkata sesuatu yang hak terhadap orang yang kita inginkan kedermawanannya. Jelema teh dermawan tetapi melakukan kecurangan. Tapi sok mere eta jelema teh ka urang teh. Kadang-kadang para eka jelema anu beunghar mah kanu dermawan urang. Lamun cenah hitut oge henteu wani nyarek ieu nya. Paling ge di Bapak sakit perut ya gitu Pak. Tapi kalau jelema anu sasama mah atau anu balangsak ngurus tunjung sia harapan aing teu sopan teh tah gitu. Nah, mengeluarkan sesuatu yang hak yang benar itu kadang-kadang terhadap seseorang yang kita harapkan kebaikannya itu sangat sulit. Nah, atau yang orang lain seseorang yang kita takutin, ya. Dia tuh misalkan berpengaruh baik dalam jabatan atau dalam ilmu, tapi dia melakukan penyimpangan, tah bisa teu urang ngungkapkeun atau ngabejaan ngaluruskeun bahwa kalakuan eta teh misalkan teh mah goreng gitu, ngalakukeun kejelekan kurang diomongkeun atau dibejakeun, ya, diingatkan oleh kita. Sedangkan orang tersebut adalah orang yang kita takuti atau orang tersebut adalah orang yang kita harapkan kedermawannya, kebaikannya. Sering mere eleh ka urang ngan berbuat curang bisa genteng. Tah eta teh mengatakan kebenaran terhadap orang seperti itu sangat berat dan sulitnya luar biasa. Nah itu. Nah makanya di sini dikatakan wasiat Kanjeng Nabi Muhammad SAW terhadap umatnya itu adalah senantiasa kita bertakwa kepada Allah dimanapun kita berada. Itu nomor pertama. Yang kedua, wasiat Nabi wa'at bi isai'ata alhasanata tamhuwa. Jadi lemun cek bahasa urang mah gancang migawe amal soleh sanggeus urang ngalakukeun kejelekan atau kemaksiatan, maka ikuti dengan kebaikan, tutup dengan kebaikan. Intinya naon? Tobat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tamhuha tah kebaikan eta teh bisa menutupi kejelekan-kejelekan dengan catatan ya dosa atau kemaksiatan itu bukan dosa besar, ya, dosa kecil. Nah, itu bisa hancur dengan kita mengikuti dengan kebaikan. Contohnya ya, misalkan kebaikan, salah satu kebaikan itu adalah kita melaksanakan sholat. Nah, dengan sholat kontinu, dengan sholat kita rutin, apalagi dilaksanakan secara berjamaah, ketika kita melakukan kesalahan atau dosa di antara jeda waktu sholat itu, nah dari sholat ke sholat itu bisa menutupi kejelekan kita. Dari Jumat ke Jumat dalam satu minggu kita melakukan kejelekan atau dosa misalnya, nah itu kita melaksanakan kebaikan dengan melaksanakan sholat Jumat, kejelekan-kejelekan itu bisa terhapus, mukafiratun. Atau dari Ramadan ke Ramadan, nah sebentar lagi nih, dalam 11 bulan kita melakukan kesalahan-kesalahan, Ramadan anu itu urang pul, Ramadan yang akan datang pun kita pul melaksanakan bulan suci Ramadan, nah itu bisa ngiparatan karena dosa kesalahan selama 11 bulan eta. Dengan catatan dosanya dosa kecil. Dosa gede mah urang kudu khusus urang tobat ke Allah Subhanahu wa taala. Seperti berzina, melakukan non manipulasi, ya, korupsi, terus naon deui misalkan teh mah meminum minuman keras, lain batu es, minuman keras teh minuman anu memabukkan,
atau berjudi, main slot, awas hati-hati. Judi itu teh. Tah, eta harus tobat secara khusus dulu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, wa'at bi sayyi'ah hasan. Maka terus aja kita continue melaksanakan walaupun melakukan kesalahan lagi ikuti dengan kebaikan, kesalahan lagi ikuti dengan kebaikan. Maka insya Allah orang yang senantiasa melakukan salat fardu 5 waktu mah insya Allah dosanya ekoan senantiasa terkikis insya Allah. Nah, itu yang kedua wasiat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, ikuti ya kejelekan dengan kebaikan. Yang terakhir wasiat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu wa khaliqin nasa bi khalqin hasan, kita senantiasa harus mencek bahasa orang mah mempunyai akhlak yang mulia terhadap sesama, termasuk wasiat terakhir ada perintah berhubungan baik terhadap sesama manusia. Kalau tadi yang satu, yang kedua hubungan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala, kalau yang terakhir ini hubungan kita terhadap sesama. Jadi terhadap jalma anu saluhureun ulah sok wani nandu ka sesama, urang ulah sok wani papaseaan ka sadapeun, urang ulah sok wani ngahina nya kitu. Kudu campur baur apa adanya. Ya, urang teh rek nu beunghar, rek nu miskin, urang tetep kudu campur baur, ulah sok loba nganyerikeun. Tah eta anu diwasiatan ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita bergaul dipilih-pilih jeung nu boga kusaba jeung nu boga mah urang bisa menta tah ulah kata gitu. Urang jeung nu balangsak macam paling saya teh mah loba menta ka urang. Nah, jangan sampai seperti itu. Ya, justru orang Nabi mah mencontohkan berakhlak bergaul itu lebih baik dengan orang miskin ketimbang dengan orang kaya. Nah, orang kan dibalik kadang-kadang gitu. Jangan sampai seperti itu. Itu adalah wasiat Nabi Muhammad SAW. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali orang ngalajengkeun